Dia namanya Mama Ami mirip suaranya Rhoma irama. Ya, menyanyi kok. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nyanyi? Ya. Aku mau bicara soal musik, tentu hanya bagi penggemar musik. Di mana-mana di atas dunia banyak orang bermain musik. Bermacam-macam itu jenis musik, dari yang pop sampai ke klasik. Musik yang kami perdengarkan, musik yang berirama Melayu. Siapa suka mari dengarkan, yang tak suka boleh berlalu. Bagi pemusik yang anti Melayu, boleh benci, jangan mengganggu. Biarkan kami mendendangkan lagu kami, lagu